พระอเมสงยรณาตยาอเมสงยรณาตังกาอเมสงยรณายรณาตุมบะอุทัยทาฤติลากงตมาริกงปัญญากงธรรมากงโตภิญปิสงรมุโซอนันตเจตสุรศีลเสียรศีลทุกญาติอาภิกขุปุโซผู้เหมาะมันละยอกระโดจายอองขะเหมีย ရှိကြမ္မာစေချမ်းသာ၍လောယာသန္တပြိဝဇေကြောင့်ကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေယံအလုံးခါဖယမြတ်ဆုံးယရနာတရားမြတ်ဆုံးယရနာတန်ခါမြတ်ဆုံးယရနာဤယရနာမြတ်သုံးပါတို့အားယောသိမြတ်နုလက်ဆုံးမိုး၍ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်လျောကရောကြသောတက္ကိစ္စကာရဝပနာမကုသိုလ်စေရနာဖြာပြတို့ကြောင့် ရှင်ဤခါမဆာ၍သက်ရှိခြင်းကျမ်းမာခြင်းခွန်အဘလပြေဝအချင်းညာပညာကြီးခြင်းဆရှိသောကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့်ပြည့်စုံကြပြီလင်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းတရောကောင်းတို့၏ကျင့်တရားကိုကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အားထုတ်နိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရမှာမြတ်နိဗ္ဗာန်သို့လင်းမြန်းဆောစွာကိုးစီးကိုးငှမျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြပါစေ Sāmi dhamman dharanam gissāmi tangam dharanam gissāmi Tudiyambi bhodhan dharanam gissāmi Tudiyambi dhamman dharanam gissāmi Tudiyambi tangam dharanam gissāmi Tadiyambi bhodhan dharanam gissāmi Tadiyambi dhamman dharanam gissāmi Tadiyambi tangam dharanam gissāmi Tarena gamenam paripounam
drani na taha atinga tamana gadam ubodhata dilan daman darugan gadawa abamadi na tambadita. Adana doni natong aya chasetane, goza the great tandoya konasa go ne. Trinula zang aya, natong sakonagune, sadimala nasang aya. Mani dani daji bune kaya, bune mune. Aunchanda ya. Tamada ya dadana senda chandai, tamara di mahada madaba. Tamayo jono ji dwin sin jimba bilo adi wa dwin kala tama puza tu tama the ben kana nai. Napabiba miago mutale yango mio uso da to chu chu win. Mi da suro e amada dana tama dana apsipsin. Hoja ado. Mati miadui madia sagamia abaina set chow dia di the nado. ဒီကနေ့ညတော်သဘေယံခန္ဓာကိုရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖျားဤမဟာကရုဏာကုံဝါယုံပြုဂါတိကျူဖတ်စွာအတော်ဝန္ဒနာပနာမအာဒိတဂါထာကိုရွတ်စုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောဂဗ္ဗဂောတိဟိဘိယပမေယံဂါလံကရောတော်ဒီတုကရဏိ ခေရံကတောလောကဟိတယနာထောနမောမာကာရုဏိကတတတ္တာရှောနာထောဝိနိယမြာစွာတတဝါဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတကုံပေါင်းခါသဖြင့်နာထမြညာချင်းရှင်တော်မြတ်ဖျားသည် ကဗ္ဗဂေါတိဟိဘိဂရေကဗာအေတွက်တင်ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအဘေမေယံရေတွက်တိုင်းတာဖောပြခြင်းငါမဆွမ်းနိုင်မသောကာလံလေးအသင်ချေသိနေကဗာရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတတလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးငါအတိတုကရဏိဥ္စာအသက်ချင်းလဲအင်္ဂါ မေတ္တာကြီးမှာသမိသာနှင့်တထာဇနီဆွဉ္ဉ္ကြီးဟုစေတိထဝေငါသွဲ့အစုအလုံးခဲရင်တော်မူရောကိုကရုဏတော်ဖျားဖြစ်ရန်ဤတန်ကြိုးကုန်အားထုတ်တော်မူရသည်ဖြစ်၍ခေရံလက်ချေမျက်လုံးအသက်ဆုံးလည်းနှလုံးစိတ်ဝံကိုရောဤပေမန်းခြင်းသို့ကတောဝဒနာကျိန်ဖျားများစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်ပြီ မဟာကရုဏိကတ္တတဝါမြရင်ဝေသာကဲ့သို့တနာချစ်ခင်မှာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသနာထသဝိနည်းအမြစွာတတဝါဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတကုံပေါင်းခါသဖြင့်နာထမြညာထုရှင်တော်မြတ်ဖျားအားနမောယုတိပြောင်းပြော့မံကိုလျော်၍ ကရောယုဂျုရှိခိုးခြင်းသည်အတုဘဝတုစင်စစ်မဲ့သွေဖြစ်ပါစေတည်းမထေမြတ်တို့၏အမတ္တရာစကားအများအပိုင်း 26 39 ပါးမြောက် Data Matia, Matia Zagago, Tiginia Nayu Matajam. Do ye Matia Zagagaro? For a Yasanga do go so mare, so ma or a legal way. Matia Zagapsi, Shinrin Zagapsi, hope you're upset. That dia, we are omato, the shama no one mataki. Kamaraga Bahanaya the Dobiku Brapesi. This of Yaye Oara Saga. I don't know sorry, Oara Saga. Data Mati, dear Ato de Chim. This of Yaga. Choose Abu. I don't know her.
Taman mahu puno di choza bu taidona. Kuki luri down the loud taidon naimamo. Choza reza, be taida ti choza. Pelu choza rale. Robias of yaye, choza mu, taidon muga. If dama pintane, choza mu. Tamu, peapia de sura leve. But do name my machine nine net, lona wuri a chima move. Along with chimara, ho yu de ria. อัพยาลอดอมมีนายมุโลดีลอลาวิริยะเนี่ยเออเดี๋ยวดูดีอย่างเนี่ยยาวโชซายาเมอเนทาตะคูปลอกที่อองพะยาฮ้อรอซอตัตติยาวิยะออมัตโธเมงกูเมงเอคันนากูคลั่นนี้เนี่ยโทไซไล่โลชิงคลั่นเนี่ยโทไซคันทาโลชิงเอริคลั่นนี้กูนุบพุ อปุริเวียนจูซายามาหลูจูซาบาหลูทีละเปล่าล่ะเนาะหลั่นเนี่ยทุกข์ขันธ์อะไรหลูหาทุกข์หลั่นดันโกนุบผู้หยาเยชีเดบ่นาวพี่รอตะชะมาโนวะมัตตะเกขาวมีหลองนี่แหละลุยะลงละหาเลยเวทีเนี้ยฮะนี่ตาชะทาพี่ขาวมีหลองนี่ฉะฉิ้นใหญ่ตับผู้เวจูซามาผิด แต่ชาลุดิสิดิเรไซนทาลุไม่อยากขอมีหลองนี่ไปสู้ฉะฉิ้นใหญ่ตายะเลลงละวิริยะမျိုးเอ้อล่ะမျိုးโหลเด้กามรากะปะหานายะกามกุงอายุนี่ปอมมาเน็จไฉ่เดตนารากะโหเผ่ชาปิพุด้วยตะโดภิกขุปริเวสิยานะวานี่เนี่ยตติจี้สวาทาบิจูซายะมาဖြစ်เด ถ้าเมียสอบยาเยสมมุติว่าเวทดูเรียนตัณหามานิตเตสยาอายุนี่โหตรัตตานิตเตนี่มูอ่ะอลนจีมาเลยกามะหลุสุเรสิ้นสวยเพลชาอายุนี่ปัดเสร็จพี่รอโลชินเสยาอายุนี่บ่มาโลชินเนี่ยสิทธิ์เนี่ยอย่าปะณี ไอ้โลจินเสียอายุบ่มาโลจินเนี่ยตนารากะโหเผ่ชาปิพุยะด้วยตะเก้ตติจี้สวาทาพี่รอจูซาบาบดุเยลงละမျိုးโหลจูซามาแล้วสวยหลั่นเนี่ยไส้ไข่อะได้ปกุเตียวเยหลั่นโกนุบพุจูซายะได้จูซานี่မျိုးขาวมีหลองนี่ได้ปกุเย ကောင်းမောကမိငိမ့်တတ်ဖို့ကြိုးစားတယ်ကြိုးစားသူရဲ့လုံလဝိရိယမျိုးနဲ့ကြိုးစားပါလို့ဆိုတော့ဒါတော့လုံဖို့ဆိုတော့တိုက်တွန်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လောကမှာကဘာမှာရှာကြည့်မရှိဘူးเนาะမြတ်စွာဘုရားရဲ့တိုက်တွန်းလို့ဆိုကြတော့အဲ့ဒါတော့အတိုင်းတာထိကြိုးစားအားထုတ်အောင်ဒီလိုဆိုလို့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့တခြားသုတ်တန်တွေမှာလည်းမြတ်စွာဘုရားအယုကြည်ကြည်အရေးခန့်ခန့်ကြိုးပမ်းမှရမယ်ကိစ္စ
Tinya Yara, Bobo Yone Yalara, Mobu. Loka Leka Yalara, Mobu, Yuji, Yikanka, Juba Atolu Yara. They know the reality that Juba Mesui, Adinya Yala Mapite, Sure. Thought down, Ole, just of your hoarder. Pia Beromasu, choose Abu Chibi, Hore. No. Long like we are tofu, Hora. And over that we need Chile Mesuroshi. Neighbor go Yajinesu, Tilu choose our atomu, Mishivene, Neighbor Sura, Yanai, Mam, Hopu. Tiaru diam Yasua, Yanai, Mam, Hopu. Luchuba atomu, ya. Yes of Yadam, Barmidori, Jila, and now some war, Mabe, Chile. Poru in my barret, Dograsari, a genage. The show to where Chile. A yobi me in Tabi. Shobia send me a chinney lap, the tear. Mayamache, I didn't be the choose I get Ezra, Tin Shabe. Eight time, yes, of Yakure. The data sure Yango, somewhat get it over as a cave. Lucian, there I only go Lucian that did not pay Shabu drip. Lane two kind of Luya Juba atomu. Come belong near a bogo yet.
Juban Atto Moom Yone, Josa Attoba. The DG's Attavi Josa Attoba. Dilu Dong Era, Chittipo. Era Hadu Dre, Shinema Tare, Madea Sakali de Kube. Erodi, take that Yansura. Take that Matisra, Badule, look. Gozen Nakaba Dega. D. Take that Piazza, bring a booty. Do I take that? Yes, of your point of Kama. Eddie, yes, of your body. Body bin, Sura. Piana said Liz, who she to me. The Caronga Lila Chibure. Body bin, Musavo. Nasenet, don't musite. Do rashide. Hello, Nasenli Mum Hope in it. Body bin, Naset, don't musite. Jana tattoo rashide. No. Hello, the one in about body bin, Jim, do jam. So, what do you want to win it? Kaguda Nam Yasavia Yasavia, Boribing, and Kokovi. Tiganiki, Boribing, Dima Mabuja, Kobe, Tinsai needed, dined at tea, Yakovi, no? Kokovi and Drusolo. Now the car Gona Governor Yasavia, Boribing, she the pump, pin look. ตรุมาบีกัตตวะเมสสะพะยาเยบอริเปนก็တော့ปิญญองเปนปิญญองเปนဆိုတော့ညောင်ပိန်းနဲ့လို့လည်းပြောကြတယ်ပิญญองเปนဘောဓိပေါ့ကောရမဘုရားရဲ့ဘောဓိပေါ့ညောင်ဘုဒ္ဓဟေလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါတော့အလုံးဘောဓိပေဖြစ်တည်နေကြတယ်အဲ့လိုတပါးနဲ့တပါးဘောဓိပေနေမတူကြဘူးတိတ်တမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဘောဓိပေအောက်မှာကြွေးကြနေတဲ့အရက်အရွက်တွေကိုဒီမျိုးကောင်းသားဟာ တန်ရှင်းလုတ်ခဲ့ဘူးလေတိရတေကိုတနည်းအားမှာစွန့်ပြစ်ပြီးတော့ဘောရိဘေအောက်မှာလဲခြင်းပြီးတန်ရှင်းအောင်လုတ်ခဲ့တယ်ဒါသူ့ရဲ့ကုသိုလ်ပဲနောက်အဲ့ဒီကုသိုလ်ကနေပြီးတော့သူဟာစလိုက်တာကိုးဇက်နဂဘာမှာသူ့ရဲ့ဘဝတွေမှတ်တမ်းတင်ထားတာမရှိတော့ဘူးနောက်ဆုံးမှာဂေါရဝမြတ်စွာဘုရားပွင့်တဲ့အခါမှာသူ့လူလာဖြစ်ပြန်တယ်ကပိလဝမြို့မှာဒီ ဘုရားနဲ့ညီကိုဝန်တကွဲတော်တဲ့တัจ္ချမင်းသားတူလာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူကဘုသူ့တာရုံလို့ဆိုတော့စာပေကျမ်းကမှာတော့ဘယ်လိုဘုရားဝတ်တော်ပိတုဆာပုတ်တော်လို့ဆိုရစကားမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဘာတွေးတော်ရဲ့သားလို့ပိတုဆာဆိုတာအဲပိတုဆာဆိုတာဘာတွေးအခေါ်တွေကတော့အမျိုးမျိုးเนาะ ပိတုဆာဆိုတာဒီအဖေရဲ့နှမရဲ့သားလို့တူတူပြောတာပေါ့လေနော်ဘာတွေးမဟုတ်အဖေနှမတချို့ရတဲ့ကတော့ဘယ်လိုခေါ်တယ်မသိဘူးဘုန်းကြီးတို့အရကတော့အဖေရဲ့နှမဆိုအကြီးကြီးအကြီးလေးအမဆိုရင်အကြီးကြီးအငယ်ဆိုရင်အကြီးလေးလို့ခေါ်တယ်နော်အဖေဘက်က แต่ก็อเมเบกะสู่ฆีรอดอรอไอ้ลูกขอดิมาตุษาลุสุดแต่ไอ้ขาจ้ะรอดิเมรมายาเยญิมะญิมะဖြစ်လို့มาตุปะคีณีมาตุษาตุมีคินเยญิมะဖြစ်လို့มีทวยลูกขอดาโคโลมีทวยหมูเนาะเมสวะพะยาเย เมรอเยญิมะอะยังก็ขอบิอะกูก็တော့ปิตุษาဆိုတော့ปิตุษาปิตุปะคีณีဆိုอภะเยนมะဆိုတော့ตุฑโรณะတို့ปิตาสุสวาတို့ตรุเยตีหะหนุปะยิญญีอ่ะตมัญจองကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ตากวินณีထဲမှာตีหะหนุปะยิญญีอ่ะဒီ ตางาหยอกเนี่ยตะมีเนี่ยหยอกท้วงกาเลยยัสสาพะยาอมิโอพะยาเยอมิโอนี่ตางาหยอกก็ปิรุษสิออดนะสุเรนําเนี่ยต้วยปิรอมัดทาละแม่ทาละบ่เลยตุฑโฑรณะสินเจโซทมิญชีดูโลอธิบายะตุฑโฑรณะดอดอดนะสิจั่วปิโซทมิญชีตะกอดนะสวนไนโซทมิญชี Ami Dodana, Manasha Ado, Tamin Shidunu.
Erilu, orana, nina, nava, I ushid. Ero namari jaro. Amida ye, pamida ye. Amida ne, pamida lu. Nimane ushid. Rodi data sure, mateha. Amida sure, todorana mini, nama, muir. Trusolo, no? Erajamus abijangama. Pagawa do, bidosa, bodolo. Trutone. Bidosa bodolo. Ero. Yes, of yane, you go one way dorabo, no? Dua name urote dalu. Name bide. Yes, of yan suirom uroriha. Payagabilu, joa bide, no by ma. Tadanaba, we bido ye have you jarre buguri, yarebo. Yare. Erodi, take that, sure. Tu lebe, tadraba wimbiro. Jam you get. Now, so ma, yes of yatama, thing I want. A little thing I want, kama. Pia amuser. Pia mule pite, kadia, sure, mimu ala muire. Tajamudua. Sati meta, sure. Sati mantet. Sati mantet. Loga luriha di muyosaku chibirole, mama na detatebo. Erdua mama na det. Yes of ya ye. Yes of yane, ye go doro, mama na deta. Taleve, kaneke maswe. Yaru chiji shire lune, a muto ya yango, mandeta deli. Ah, but do patore so. Loga ye, my dad, or the bawave. No, bawave. Dure, piaye, you one guay soro. Money detta. Mandetta, do one give him safe. But do one give him side, gentle, a sit to it. Sit to it. A sit to it, Ezra. Through menari, a chinye maga. Are you the beer and you are yara, oh? Think of all of you say, I don't know, you the canyon lumia would do. Aloha do the vessel sanyara, waji and not you the camabo. I don't know, holo she and go to waji de guru, qua you the yard. Tijara kajara. Was a rapture. No? Was a rapture. Lumwa rungalu, lumwa gadua. To be a share tailor and loser. Think of all day kajara. Do another tayara. But I never bought. No? Chaburu mola. Toma, alumanda ji de ku. Pony ji de toro ji de pony ji de wa yin chuala. Aramanda de ma kalatani. Chide. Eri a yin chuala de kuro yu. Shemia chuava chuava so yu. Ludaga. Kalatani wo dim beta. Do I a tine? No, Jero. The Phoebe in the Dangaria Yawlara. Gurori. A day we have been doing it. No, any puny Yawlara Kaja, do a great time, home time, out same time. Tino Luria Madid of your Shimia, di Gurori, Shimia, then gave a diploma with time, my time, also. Do a bab your also. Warevia, Warevia, look. Nibos Shimia, or Sierra Yado. Oh, that do a blow, Shira. That do a shise. Waro a blow, don't so lag wherever she did. Eraduri. Eromani, I move on. The Tadana Mong Yolai, Erap Yadana to Kue. Yadana cheated, Ape Yadana, did it Yadanam ho dia. One is in like a cajero, go no yodor at the ball. One sins are Arab Yora, no? Eriva. Do a babi, Dari Tibi, the Tua. You know, Lucy got negare. The gago, you, mimiado, Jengo, be the negare. A good little mohu, Ladamia do to a Uchani at a straw. Sick at Dore. Say to you, Nemangau, a new deity tar. New deity tarry. Shanori, Lina met Jengo to Malina. A little pilla. That do ye, Mamma Nadella Muribo. The Garo appeared the Nadde.
ตัวเนี่ยสอบญาติรินตรงเนี่ยกนกุรินาคุบกูอสอนพญาจ้องเลติจ้องมามณีเวเนี่ยอะมะลาหยอดติดิโลธรรมยงยีโลลูมันดลมาลาสอเลยอสอนอูจีเด้มาอะมะลาเห็นชะชิงหยอดติเนี่ยမျိုးมาตัวติงงานนี้เมนาสอเลยติงงานกองๆหมดเด้เนาะติงงานนี้โว้ไปแล้ว มเทจีไข่บ่อแต่แลจี้อยู่สรแล้วหนูจี้สออ้ายมาถ่ายนี่ถ่ายนี่แล้วก็อากนุโกรอริก็พยาผู้บ่บ่ปัดลาจ้ะล่าได้คาตู้จี้ไล่ได้คาจ้ะอุบริยุกก็เลยกองๆจีญูเวียสิรโกรอริก็วนพี่รอเสียรอยี้สออยู่วนวุฉะจ้ะบ่ตรุเลยจี้บ่ยาเลยสอวนวุฉะพี่รออาชิญพะเป็นวายะอ๋องามณีตะเนี่ยมาติงเอาเด้อ ဟုတ်ကိုရော်တွေကအဲ့ကြတော့သူ့ကိုဝိုင်းပြီးတော့ပြောကြတာပေါ့နားမလဲဘူးလားဘုန်းကြီးဆိုတာကိုယ်တည်းဝါကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလာရင်ထားပေးရတယ်အယူသီးပေးရတယ်ဆိုတာနားမလဲဘူးလားအဲ့ဒါတွေကိုဝိုင်းပြောကြတဲ့အခါငါကမှသူကစိတ်တိုးနေတော့သူကကိုရော်တို့ဘုရားစီလာတာရောဖះစီလာတာအေးကိုရော်တို့သိစိတ်မယ်ဆိုပြည့်ရည်ကြပြီ လူတော်ကလို့ဆိုရင်တော့သူကမင်းသားဆိုတော့လေတခုလုံးမှာပေါ့ခုတော့အဲ့လိုလဲလုံးလို့မရတော့ဒီမျက်ရည်ပေါက်ပေါက်ချပြီဖះစီသွားပြီသူကအရင်သွားလျှောက်တယ်အဲ့တော့နောက်ကကိုရော်တွေကလည်းလိုက်လာကြတယ်ဖះစီရောက်တဲ့အခါကျတော့သူကဒီကိုရော်တွေသူ့ဆဲတယ်ပေါ့မခံနိုင်ဘူးပေါ့မခံနိုင်ဘူးဆိုတော့မျက်စောပြာမေးတယ်နေပါဦးဒီကိုရော်တွေက ဘာကြောင့်ဆဲတာတော့ဆိုတာကိုပြောကိုရော်ရီကလည်းလိုက်လာတယ်သူတို့ကသူတို့ရဲ့ဝါကြီးတဲ့ထင်ပြီးတော့ဝှချတယ်ဝှချတဲ့အခါကျရင်သူကဝှချခံတယ်မိတ်နေတယ်သူ့ဝါကိုမပြောဘူးတကယ်တော့ဘုန်းကြီးတွေရဲ့ထုံတန်းစင်လားကို့ဝှချမယ်ဆိုအရှင်ဘုရားဘယ်နှဝါရပြီတို့တပီတော့ငယ်ပါတယ်ကြီးပါတယ်ဆိုတာပြောရတယ်သူကထုံးတယ်ဒီတိုင်းဝှချမခံရအောင်အဲသူကအဲ့ဒါတွေမလုပ်ဘူးမလုပ်ခဲနဲ့သူကမိတ
ကိုယ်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 
Tu, yes, of ya, Piao Yatia. Namtam, Tigorori said, I'm a canaim. Tigorori do be or I'm a canaim. Anyway, yes, of ya, do. Tia hore come up by horrors. A gori na sine gora, adarun, daruna sine, sine gaderian dani na disina liga. Oh. The Ekosima, Awadima, Asinima, Hadime, She sat down Ubanishandi, Wirandi than Natamadi. Ero, Tita are Tigororiga na usere Ekosima Tigororiga nau Nimban Nesete, Yaipote Hadime, Tigororia nau, nine chimping, Abisi Jure, do. Say Tema, swim my beer, dim my be, Tame, Solushi, eh? Shan you have it on my view. Tajamo, Nago said, Nago, nine gen, Nago, Yide, Sure, dear Dweed in it. Say Tema, dim my mataya, woo. No, Tikanyan Quinlochine, Dale, T. Machinacha deha, T. Pyobian, nine, eh? Yes, of ya, do, dear horrible, no? Dear horror. I said, as of you, my gym, my shea, boo, my low, I was a little horror. A little horror, they may gin up who do up. Better do up your cat, eh, sir. Chane, honey, a little digger, to go on, come on. To a piano, there, ye goes early, do not own your matom. Ye goes or up your cat. Erane, let's show you, do. Till away, yes, of ya, let's so much. Now, Jared, come, ah.
ဒီသူအဲ့ဒီလူတွေလောက်ပါများလားလောက်ပါများတော့မျက်စောပြားကသူ့ကိုကြိုးစားဖို့တတိပေးတယ်စောစောပိုင်းကသူကတရားထိုင်ပြီးညောင်းရင်အိပ်ပလိုက်တာနော်အိပ်ပလိုက်တယ်အဲ့ဒီလူကြိုးစားအထောက်မှုအလွန်နည်းနေနေတန်ရာရမှာလဲအိပ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့မျက်စောပြားကတရားတော်သူတရင်သုံးနဲ့နေရာဘက်ကိုဒီကောင်းငင်နေကြွာလာကြွာလာတာသူကတော့ဖျားကြွာလာတယ်လို့ထင်တာသို့တော့မျက်စောပြားကရောင်ချီတော်လွတ်တာရောင်ချီတော်လွတ်တော့သူ့မ
အဲ့ဒီလူဟာတောကပရိဒေဝမဖြစ်ဘူးလားတဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဗျာခဏငါးပါးပေါ်မှာတန်ရုံးစင်မကင်းဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီခဏငါးပါးတခုခုပြောင်းလဲဖြစ်ပေါ်လာပဲဆိုရင်လူတွေဟာစိတ်တောကဖြစ်ကြတာဒါသဘာဝဆိုပါစို့ကိုမျက်စိလေးကြည့်ကောင်းရအောင်နေမှုန်းလာရက်စီမှာယောဂါရလာတယ်နာမှာယောဂါရလာတယ်ကိုခန္ဓာမှာယောဂါဒါပြောင်းလဲဖို့ပြတ်မှုတခုလို့ခေါ်တယ်ပေါ့ အဲ့လိုယုတ်တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောင်းလဲဖို့ပြတ်မှုတန်တဲ့ခန္ဓာ၅ပါးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျင့်သက်ဆရာမကောင်းတဲ့အနေထားမျိုးတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်ခန္ဓာ၅ပါးအပေါ်မှာတွေ့တာမှုတန်ရုံးစင်တွေမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖို့တောကဖြစ်เสียတောကဖြစ်တယ်ဆင်းရဲတယ်အဲ့ဒါတွေဟာတွေ့တာမှုမကင်းလို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေးခန္ဓာ၅ပါးအပေါ်မှာတွေ့တာမှ
Bahagu mat dua damatau. Nandiyari bomale beha mat dua damatau. Bawa bomat dua damu mesti de bugu diauha. Paji bepsipse senyet dam sirau. Erlu dua damu kimbia tuare bugu diauha senyet mu mesti rawene seichana muri nebe. Cundu yare mola sobiro. Mamare dua piro. Piro biasa biasa sembiare. Okay, jadi nana lihat kaya sura di bawah dia lihat thawra mienda lah, mienula, mienda bahupia, mienda ya ha, chana relubio mula, sini relubio mula, so sini relubio bami. Ini sini ya udah dikua, kau luja pide, ada lubio mula, kau luja mpide, nada lubio mula, so nada lubai bio mawa pia. Kau mi dajamu. Mereka yang nak kena ngapa apa mah, memang ibu surasi. Ada lusi malai lusi, nisa juga nada malai lusi. Juga nak apa malai sebab nyingui lalai me. Nanti hari apa mah, wira nadi nadi ngara wujud surat nanti hari apa mah, nangka nari apa malai me, sebab nyingui lalai me. Ada nyingui lalusi, nasuma, tu ada muri kembali tu lalai me. Dua damu kembali tu alusi, eri kiri dari ka sehat luar lom yau tu alaime. Aja ini toka pisah, tekumam siro babu, siapa pisah? Ananda lekana tau dah, ya sobya kholai jatu. Eri lu hobi lo, ya sobya tu babi orang so. Tidar eh, ngau bama deku sembia me. Minta cah nasai biro tau. Upama me, luna yau, tiaw ka lanjuan cint, tiaw ka lama juan cintmu. Eri luna yau ko, kido aje ne ludi yau ka, lanjuan cint ne bukut dia ko tua biro. Tu tua aje ne dia ada kuye, langu be me, no. Mereka jarak tuan lanyong lime, lanjuan cene bego lanyong lime. Kemudian dua jenis ni ada dua yang hari hari dua lagi. Ada lagi dua milan tu sih. Bebek gumulai ni, nyabek ucu, layabek ucu tu. Ini layabek dua lagi tu sih. Si nama langsung lihat kudu lime. Langsung langgua lihat tu le, eri langsung langgua tu lo sih le, bebek gumlai ni, nyabek gumlai, mendoa je ni ni ya, bebek gumlai ni, nyabek gumlai lai de, eri nyabek gumdoa lo, doli doa mi doa lo sih, doa sengsi ni umen tu le me, mudah tu dah de doa uji tu le me, eri doa uji de doa lai, eri doa uji de ma. Even dan cire je ayni terkula mentua lima. Satu lagi, eri je ayni dua lagi lusi. Hobi yau deh kajar oh di si dua ni ne cawgawai terkut dua lima. Dua pihak biro cawgawai pihak ni ada kut dua lima. Era gu menjolai, jolai deh kajar oh. Along gu laba bi cinu taya wekau ne. Biasa kau ne,
shukin taya la bare, ninyare, lumi niriku, dwili me. Ta lanyon epoko, alu lanyon. Eri, emedan taya niya niriku, me yaw dwali me. Alu lanyon light. Alu lanyon light, niya ma. Ta ubamazagani nenga biora are. Eri lua yaw dwabi ro taya niya ma du se chana go chana niya re. The gaggle, lapa, tayare, lumi, nidi kurema. Miale, niñare, bawinjin, sugini, ala gone, erigo, yoga, and chanada, niare. Ubama, ni neck up your rapture. Lamma junction do sora. Putuzing up your art. Lan junction do sora. Loga ma. W. Danyan simpsede. Payagurum yadi up your art. Pelan do I in Bayaude, so I junge in a bokuria. Tekego, don't log at Totam Yaso Yari, Ada, Nyon Jana Namu. Lan junge in Lusura, Piau Piora. Eric Lanyon and Shaw Lalu, Lans only drilling me, Sura. Lans own so di ma. Chidon Charo, Pierre, and eat him, you say Tema. Galuta, Oma, Omamla, no. Gadore la, Mamma, Mamamla, Lu. Dilo chiro uncharo pshita, era wisi keisa alo kore. Wisi keisa ha, kamata atobi sura kama, lanso ne ladran durebo. Bebe layamaro, se ato amala, di lan mangyo mayala sura. Tandiyari wenla dadere, ejaro me nyabe lango be sabi, laito alai, lanato. Laito alai de kajaro. No, erima, nyabe lang di bene nya. Pebe lang umalaine, pebe lansura, pagu biora donso. Mani de lanjang shitue. Mare lanjang shitue sura. No, a mam yemu, a madri mu, a man bioso mu, a ma lo mu. Mayune, the muimu, mayune, juban atomu. Mayune, the dine, mayune, sitting ye mu, the mariru, epsite. Eri lue mani de cheshichet, ada lue mare, lewe lam epsite. Lewellang was young, lay a lang would lie. Lay a lang lies around the chavira mohu. Ria duromia di chendone, make a ship by Missy Mabdibra, Lanyang of Yora. Eddie Missy Mabdibra, Lanyang, and she said, Lie, solo red. Hobby Missy Mabdibra day. Lay a lang would you like be, so they come. But a manzo, lay a lanyang sabido, shall lane come. But a mazo, baby, pain in it, bone in it. A madan two tatted doji would dream as her. A ways on it, dream in the pure. A mamma di woo, this alivan and padabiro. A mamma di nine, a ways a heart to get doji lube. Eddie, dojia. Need a one, Nivia Mato. Doji then went on, the beniale, old leaders, need on Nivia Mato. Lenny le piok doare, no. Hobe di be, a yamian nari le chilo mamu. A doji de yaw dora sura. Me, a ways I had no mumu, kara, lo sure. Era go yinyum vidro piora. Eri doji dega. Trapo, twalai lo si, eh, padre donzo. Chimare ye I need a good duet, sura. Chimare ye I need sura. Piacho. Mowing line, a well line, milk door, Eriha, no. Shunyo, I need it, she that dead doorema. A boy, Angela, may say, no, Yakin, and Lumian, you do tear. Thorbido, I tell me, and lowly, mule, Sene, Hapian Yomoto Namu, Trace and Elep Yan Yomoto Namu, I tell Sene, Nene, low line, milk door, Nene, low line, milk door. Erilu, Shunyo, I need it, Erima, she that day. Eri shunyo ainsura de cha mofu, kamago ayuni ubiora. Kamago ayune yoga in a pian yon tenaima mofu. To shunyo ayu, lo on shaw. Era go shaw miro, lay away go sell like me solosi. Chalkabai you could drill me. Eri chalkabai ale, piacho voya kete, dime choose I am a piacho. Chalkabasura baro. Say to Jen that Tola Chichem Epsete, no? Goda ne Ubana. A new day tar. Goda Ubana Ubayata. Sipe mani.
ထောသာတွေထွက်တဲ့စိတ်တိုးတဲ့စိတ်ပင်ပန်းတယ်နော်ထောသာတာကြီးတဲ့လူကလည်းစကားတော့မပြောနိုင်ဘူးသူထောသာကြီးလာပြီဆိုရင်အဲ့ဒါဟာတကယ်ကိုချောက်ကပားကြီးနဲ့လာသရံတူတယ်အဲ့ဒါကိုကြော်ဖြတ်နိုင်အောင်ကြိုးစားရမယ်အဲ့ဒါကိုကြော်ဖြတ်လိုက်လို့ရှိရင်တာယာလှပတဲ့မြေပြင်ကြီးတစ်ခုတော့တွေ့လိမ့်မယ်အဲ့မြေပြင်ကြီးရောက်လိုက်ရင်တော့အေးစေစေပဲအလုံးကိုချီနူးပွဲရအောင်နဲ့မြေပြင်ကြီ
ဘဝရာဂလို့ဆိုရဲရူပဘုံအရူပဘုံပြမဘုံတွေမှာတွေ့တာတဲ့တဏှာရာဂကိုဖယ်ရှားဖို့ရာလည်းပဲ
No. Land hook had a loot, land no boo, Josiah the loo. Come me long need a book, I mean in that boo, Josiah the loo. Poor I got Pesha way out of it. That is Jesus at Havi, Josiah out of Bali loo. Yes, of Yaga. I don't know so get out. Madea, Chi, what a man, I'm a tea, I live. Tu boane sahabido. T. Madea sagao, pioga, pite. Tu got Padulelu, Tu salango, chimeswe. Goset Nakaba miaukaha. Take that, sure, paya, bring it. Ero duro nauga. Poajin nisa delubio, ma bono. Goset Nakaba maha, lupshikajaro. Team Yugondaro, take that piano, do it, Capalo, don't say. They are these who get at the. Yes, of Yahoo, they are these who get it. Eddie, they are these who beat up, too late than the Arema, Goza Negaba, Jao, Sony Sanyi. A demajat than the Arema, Kidwabo, go to out in a chippy. Gorma Bora Buena Mure, a Kajaro, with Ali P. Ma. Oh, so red lumiope day. Lace we, swapshella. Lace we, sura. Turoga. Paranda di minine, mi viagiroe, tada miri, dodo. Muila re chema. Tua moabu. Never say, never say. Muila de kajero. A kaum of chitigi. Muira. Muira kama. Viviajiga shallow so viro, ore te viro, mio light. Todo salido twilight. Eidatically nakua. Through ye bunga aliota. This so viro maduavu. So the jidu ane viro. Shumiro Say you son shoutare, ekrari papiro. The fibi ne drua, pionuela. Pionuela be now luyo glady bola viro. Turusana and commandro at the shen la repoguli fiella. Luda lady fiella. Eri chema. Said the yan navy, Jim was on shoutara. Turuha. Two sana out of barrosway. Turu ye go a yega, a madama barlord. Barlord at dredger. At that shoe there, comma. Polai, uliri gasa, a go me any at it, no? Pambonio name a tet hare, alleluia. Through ye, Luciani, drink lizari, a mieni are lusor. Dajamulu drugu. Lay so we, sir, name a beer. Lay so we, sir, a ye do. Eri a ye do, my father luwe, drua, chilae. Mamienega, halue, Luciani rago, miarebo. Erajamu, lay so we, lina so we. A ye got the video, Matin Shabu, then he absent, nay so we, a ye mababu, so they pons on you. A drink is a rego, a tiny mean air law. Throw up, throw canagoa, nunyan thing we needed. True sorry, Tajamo drogo, nay so we, sir, and a mene corare. Tadrue at the main jamo, Sadon Bogo. Eri is Sadon Boguria, Erilua lavi, drew ye munuari. Munuari. Yes, of Yapunamura Chema, delays with ya, da do did. With Ali B. O. Mew, touch hair, don't aja. Ku young O. Mew, each chair, and Benakal, and with you. Anima, with Ali B. Garo, don't a chair, trying in a cutter. Evidama, chipo do de Sigala. Louis, two talare, got touch it, touch it. Turuale, Evidama, Ninu Jare, Ninu Ymaro, Sam Yapoguri. A dog do cozy account. Abrihania dea conabas or drogo horabe. Drua a seawego, Pianu dejare, a seawema, alone denide, biojare, denide, somchajare, a seawea trete, kamale, denide trete. Loga luriha, a seaway day in leve, or denide metepusui, tiluria be doani raro, so pilla. A seaway pillow, you then a camale, a conno doyen, do a madau de on yoga jambi, tito lonely lucian than the abshite. Tajamo, seaway you then at the Vienna Senyare through. Somja Jacoleve, Chamade, I alone deny de los on yard. Tajamo,
ဝေဒာလီလေးဆွေနိုင်ငံတော်ကြီးဟာတအားကြီးပွားတယ်အဲ့တော့တာတုတ်တဲ့ကြီးပွားလာတဲ့အခါကျတော့ဇတတကသူတို့တုတ်တဲ့ကြီးပွားလာတာကိုဆိုရင်တော့ကဖြစ်လာပြီးတော့ဝေဒာလီရဲ့တုတ်တဲ့မှုကိုချိုးနှိမ်ပစ်ဖို့သူကအင်အားကြီးတဲ့မောနာခ်အေကရေဘီယံအေကရေဘီယံကိုသူကလေးဆွေတို့ကျတော့အေကရေဘီယံမဟုတ်ဘူးလူမျိုးစုတူကနေအခုခေ ဒီပါတီတပါတီအုပ်ချုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးပဲစုပေါင်းအုပ်ချုပ်တာသူတို့ကလွတ်တော်ရှိတယ်လွတ်တော်ဟုရှိတော့တန်ထာဂါရလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီတန်ထာဂါရမှာ 800ဝတ်တယ်1ဆက်အကုန်လုံးအဖြူတွေဆိုရင်အဖြူအဝါဆိုရင်လည်းအကုန်လုံးအဝါเนาะအနီးဆိုလည်းအနီးအင်တာမတ်တို့ကလှပတယ်လို့ပြောတယ်ဝိထာစားတာလဲဒါမှမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားလေးဆွေပရိသတ်ကြည့်လိုက်ရင်တာဝရိန္ဒာကနတ်ပရိသတ်တိုင်းမှာပဲလို့ဒီလိုဟောတာရှိတယ်အလွန်လဲညင်ညွတ်ပြီးတော့အလွန်လဲကြိုးစားတယ်လေးဆွေတွေဟာစစ်ပညာသင်တဲ့အခါမှာ လူတွေဟာဒီမှုခေါင်းအုံးလို့ပါလို့အီးဆက်တဲ့မအေ့ရဘူးသူတို့တစ်တုံးကိုခေါင်းအိတ်ခိုင်းတာသင်္นานတက်နေတဲ့အချိန်စစ်ပညာသင်နေတဲ့အချိန်မှာเนาะသူတို့ခေတ်ကစစ်ပညာဆိုတာဒါခေါင်းလှန်ထိုးမြပြစင်စီမြင်းစီအဲ့လိုဟာတွေတင်တာအဲ့ဒီမှာသင်္นานတက်နေတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်သူတို့ဒီနုညံ့ပျော့ပြောင်းတဲ့ ဝရဏီကိုအိပ်ရာတွေပေါ်မှာမအိပ်အောင်မာကြောပြီးတော့နေတဲ့ဟာမျိုးခေါင်းအုံးဆိုလို့ရှိရင်တစ်တုံးကြီးတွေပဲအုံခိုင်းတာအဲ့ဒီလိုထိအောင်သူတို့ကစူးစမ်းပြီးတော့ပညာသင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့မြတ်စွာဘုရားတောင်းမှာယဟန်နေကိုဆုံးပါတယ်လေးဆွေတွေအားတဲ့စစ်ပညာသင်တဲ့အချိန်မှာတစ်တုံးကိုခေါင်းအုံးအိပ်တယ်အဲ့ဒါလိုပဲတဲ့ယဟန်နာမဖြစ်သေးတဲ့ကိုယ်တော်တွေယဟန်နာဖြစ်အောင်
ตุ้ยกล้วยอ๋องตั้วပြီးတော့ခွဲတာเนาะตุ้ยกล้วยอ๋องခွဲတော့ညီညွတ်ရေးတွေပျက်စီးကုန်တယ်အဲ့ကြတော့မှตั้วပြီးတော့တိုက်တာဖျားပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီး၃နှစ်လောက်နေမှလက်ဆွေနိုင်ငံတော့ရေးပျက်စီးသွားတယ်ဇာတသတ်တိုက်လိုက်လို့မြတ်စွာဘုရားကအပရိဟာနိယတရားတိုင်လုံးနေသမျှဒီသူတို့ဘယ်သူမှမနိုင်ပါဘူးတဲ့တိုက်ဖို့ညီညွတ်တယ်သူတို့အဲ့ဒါကြောင့်မို့အစတသတ်ကမြတ်စွာဘုရားစီက สนเน่หน่าไล่တော့พญาก็ตรุเยญีญุมุก็ตรุอ่ะตรุไม่อยากวูเอเตียวเนี่ยเดียวก้วยเห็นเนาะตรุคันมาเว้ยเลยสู้เราอยากไปก้วยอ๋องวุฒกาละอมัจจีก็หลุดไปတော့โคคว้ยไข่น่ะเฉิงทุ่งเนี่ยอยู่อ่ะเนาะวนยอกไปတော့คว้ยล่ะไส้ว้างก้วยอ๋องวนยอกไปหลุดอ่ะเฉิงทุ่งเนี่ยอยู่ดิเฉิงทุ่งเนี่ยอยู่ปี้ๆสู้တော့มาเวดาลีปี้จี้ก็วนยอกเผ็ดซี้จ๋าเลยตรุอ๋อตั้งเวก็ยะเสียบ่เอ้อแล้วจังโห น้อกล้วยเห็นจ้าไก่เด้อสอลูกฤกล้วยเห็นแลอ่ะเป็ดซี้ดาเว้ยเนาะญีญุพุทธะอะมะตะมาอเยจี้เด้อลูกตรุโซเด้อมะญีญุพุทธะสวยเวทาลีอ่ะชี้บ่ตรุตึดๆเลยสุยနိုင်ငံတော်ကြီးอ่ะเป็ดซี้ตัวดาตะไม้เจ้ามาญีญุยีเป็ดซี้ลูกရှင်ลูกမျိုးว่าเป็ดซี้ตัวနိုင်เด้อเออดิวุฒะสวยเด้อปกกว่าเอ้อดิเลยสุยมินทาเดียวเผ่ตัวเลยสุยနိုင်ငံมา มวยฟ้าได้ลูกตราดยาอลนก้องเนี่ยพระยาตยาตางาจีญูเลยตางาฤโหปิสุโลจุยเลยตลอดตูม้าပြီးတော့လှုပ်လိုက်တဲ့အလုပ်တစ်ခုကတော့ရှင်ဓပ္ပအပေါ်မှာဒီမကောင်းတဲ့ယဟန်တွေကလီเซပြီးတော့သူ့ကိုတိုက်တွန်းတဲ့အခါမှာအဟုတ်ထင်ပြီးတော့သွားပြီးတော့ရှင်ဓပ္ပကိုသူကသွားဆွဆွမိတယ်ရှင်ဓပ္ပဆိုတာ
คนนี้อยู่ยานน่ะผิดไปแล้วเตยเจนเสียไม่รู้หรอกตางะเนี่ยตาวนนี่โหอยู่ได้ปกโกไอ้ปกโกไม่จินนัดเนี่ยมิตรยะบรมสกะဆိုတဲ့ยานเนี่ยဒီဝိဒ္ဓဆိုတဲ့လိပ်စွေကိုတိုက်တော့น่ะရှင်တပ်ဘာကိုအပြုတ်ဖြုတ်ဖို့ပေါ့เนาะလူတွေဆိုတာရှိတော့မှလည်းရှိတာဗျာเนาะမကောင်းချင်ပြီးတော့လောက်ချင်ဖန်တီးတဲ့ဇာလန်တစ်ခုဆင်တယ် ဘလို့ဆင်းတော့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကိုသွားလျှောက်ခိုင်းတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုသွားလျှောက်ခိုင်းတယ်ရှင်ဓမ္မဟာအတော်ဆိုးတယ်ပေါ့သူဇနီးเนี่ยပြင်မှားပါတယ်ဆိုတာသွားလျှောက်လျှောက်တော့ဗာပြောဘာစပြောတော့ဆိုအရှင်ဘုရားတဲ့ဒီရေမီးလောင်တယ်လို့ပဲခံစားရတယ်ပေါ့เนาะအေးချမ်းတဲ့နေရာကအခုစူပူတောင်းကျမ်းမှုတွေဖြစ်လာ ရေကိုမီးလောင်တယ်လို့တပည့်တော်ခံစားရပါတယ်မထင်မှတ်တဲ့နေရာကပြဿနာတွေဖြစ်လာရှင်တပ်ပါဟာအခုလိုပဲအကျင့်မကောင်းပါဘူးဆိုသူဇနီးကိုအာရမပြုတ်ခြင်းပါတယ်ဆိုတော့သွားလျှောက်တယ်လျှောက်တော့မြတ်စွာဘုရားကတန်ဃာတွေကိုမိတ်ပေးလိုက်တယ်စစ်ဆေးဆိုစစ်ဆေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီကိစ္စကပေါ်လို့ပေါ်လာတယ်သူတို့ပြောတာဆိုတာပေါ်လာတော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒါဆိုရင် ဒီဝဒဟာရဟန်းတစ်ပါးကိုမတရားဆွဆွဲတာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုသဘိမောက်ဆိုပြီးတော့သဘိမောက်ကန်ခွင့်ပြုတာအရိယာစအရအဲ့သဘိမောက်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲပါတော့စေသူနဲ့သူလှူတာတန်းတာတွေဒီဘာမှလက်မခံတော့ဘူးတန်ဃာတွေကသူနဲ့ကျင်လိုက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီပတ္တနိကုဇနာလို့ခေါ်တယ်ပတ္တဆိုတာသဘိနိကုဇနာမောက်ခလိုသဘိကြီးမောက်တာမဟုတ်ဘူးသူစီက သူကလောင်းလှူတဲ့သရတရားကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုသူ့လှူတွေလက်မခံတော့ဘူးလို့မြင်ပယ်လိုက်တာတန်ဃာတို့ကအဲ့ဒါလို့သဘိမောက်တဲ့ကံလုပ်ပြီးရှင်အနန္ဒာကသူ့ကိုသွားပြောတယ်တန်ဃာကဝဋ်မင်းကိုလိမ့်သဘိမောက်လိုက်ပြီဒီနေ့ကစပြီးမင်းပစ္စည်းတွေမင်းလှူတာတန်းတာကိုတန်ဃာလက်မခံတော့ဘူးဆိုသူကစိတ်တွေဒါအစင်းရဲ့ပြီးမူးမေ့ပြီးလဲသွားတယ်အဲ့ဒီကြတော့မှသူဟာသွားပြီးတော့မြတ်စွာဘု
ဘုရားသခင်ကသူ့ပထမဆုံးခါเนาะအဲ့တော့ရသော်ဘုရားသဘိမောက်တယ်ဆိုတာယဟန်နေလလဘမရအောင်ယဟန်နေဟိုဆဲရတာတို့ဖျားရဲ့အပြစ်ပြောတာတရားအပြစ်ပြောတာတန်ခါအပြစ်ပြောတာယဟန်နေချင်းချင်း တော့မှန်တဲ့အခါကျတော့ပြန်ပြီးတော့သဘိမောက်ကံကိုပြန်ယုတ်သိမ်းလိုက်တယ်အဲ့ချိန်မှာသူသိပ်ပြီးတော့ထိတ်လန့်စိုးရိမ်သွားပြီးနောက်ဆုံးမှာသူဟာသာသနာ့ဘောင်ဝင်ပြီးတော့ယဟန်ပြုတယ်နော်လူဘဝမှာဆက်မနေတော့ဘူးထိတ်လန့်တုံလို့ရတာနေပြီးတော့သာသနာ့ဘောင်ဝင်ပြီးတော့သူယဟန်ခံလိုက်တယ်ဘုန်းကြီးဘုရားရောက်လာတယ်အဲ့ဒါလို့ရောက်လာတဲ့အခါမှာသူတရားဓမ္မကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်တယ်ဆို
ตัวหาจุษาอัธรตะเอรุโลจุษาอัธรตะคําหาเตย้าถ่ายยินตัวอลนไงเตย้าถ่ายไล่ไปสวยไงดอล่ะไอ้ฉินเนี่ยทีนาเมตตากะดาล้วนโมถ่าดอตัวหาเตย้าชื่อเสร็จลงไม่เอาไม่ได้อาการจ้ะเนี่ยสอบยาตัวโหดีคาถาเนี่ยส่งมา เนาะดีเตียะကိုဟောပြီးတော့ဆုံးပါတာဟာတတ္တိယဝိယဩမတောတသမနောဝမတ္တကေဘဝရကပါနာယတတောဘိက္ခုပြိပစီဘဝမှာတွေ့တာတဲ့တဏ္ဍာရကသောမောရူပရကအရူပရကကိုဖယ်ရှားတဲ့တဏ္ဍာရကကိုဖယ်ရှားဖို့ရအတွက်ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာလန်စုဝင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လုံလဝိရိယမျိုးလန်နှုတ်ဖို့ကြိုးစားတဲ့လုံလဝိရိယမျိုး ကောင်းပြီးလောင်းနေလို့ညှိမ့်တတ်ဖို့ကြိုးစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လုံလဝိရိယမျိုးဖြစ်တတိကြီးစွာထားပြီးတော့ကြိုးစားအားထုတ်ရမှာဖြစ်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုဆုံးမတဲ့အခါမှာစိတ်အားတွေတက်ပြီးတော့အပြင်းထန်ကြိုးစားအားထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူဟာရဟန္တာဖြစ်သွားတယ်။
Eri yana apsitwaro, yasabiaye, soma kara liuwe, tu amadea, shinwezaka apsit, tu matavi, majakana, di kara lineve, hobjoli sire. Tajamu, di mati nabaye, pyojare, madea zagariga, yasabiaye, soma oarari, drugu pire, soma oarari apsit. Tia chicken, drozen breda bono. Drozin Dromianduha, Tiaramau, Yashi Jare, Tiaru Diamia Yajare, Suraha, Alurigu Yashi Jara Mahopu, Abientan Josa Atoma Dale, Omi Boyamu Yare, Sura, Josa Atomuye, Yala Dapsede, Sura, Gozi Gozi the Wajabi, Tudu Rile, Lola Uriabi, Josa Atome, Solushi, Tiaru Dia Yama, Tiaru Diamia Yama, Ekamsede, Lu. Yonji B. Josa Ato Nanya Vase Gondri. Mida Boya Aung Tadwa Miaswa. Hi Yangwa. Chanda Javase. Tadwa Miaswa. Hi Yangwa. Chanda Javasi Vidayi Jan Tungapshan Ninjan Javasi Vidayi Jan Tungapshan Ninjan Javasi Teshi Jamma Sri Chanda Luya Sanda Pivade, Luya Sanda Pivade, Eshi Jamma, Eshi Jamma, Luya Sanda Pivade, Luya Sanda Pivade, Polanda Duka Bingasa, Mida Bone Indu Dingama, Manodra di Davidam Pawayan Du Dukanega, Mida Bone Indu Dingama. Subambu amidada hu yam yu bawing, willamini yam yin she yung bong so ya jin yang. Tavi dan jime odong, long so miyazwa tatwa dui. Manodra di miyap shusin, iji lindi, yizin ji din, sinalong di hudo ye ay ye adrin nai. Dukha bingaza sintaura imyat jita, daya buenan chanda dukha di hudo kumudra javanu di. Holanda Wanda Shim, you woman Lulia, Jinu, where Joan Pupuinya, Goni Pive. Tuganaga, Lee, Oli, De, Yoshet, Dimbian, Bididi, Hudo, Yenano, Di, Bawa, Yandu, Gons, Wamedwe, Jangla, Yuinija, Vazi, Gon, the Dee.